Кыдзи оланныд, воис кад тӧдмӧдны тіянӧс республикаса юӧръясӧн. Висьтала на йылысь ме, Анастасия Тюрина, и со мый медшӧрыс выпускын. Капуста гожӧм. Капуста влаголюбивое растение, безусловно, но, естественно, если у вас там болото, она тут тоже не будет расти. Мый виччысьӧны арын град вӧдитысьяс? Россияын меднималана чери кыйысь. Пойманный на чемпионате мира в Венесуэле, он весил 7200. Комиӧ воліс Константин Кузьмин. Россиялӧн асыввывсянь рытыв вылӧ. Часть земли передадим в Самаре, вот, которая саккумулируется потом в Севастополе. Сыктывкар йитчис войтыръяс костса автопробегӧ. Сыктывдін районса Пажгаса интернатын зыкузя выль юӧръяс. Ӧти велӧдысь-воспитатель ачыс висьтасис, мый нуліс челядьӧс керавны борщевик. Та йылысь пасйӧма челядьлӧн удж йылысь тетрадьын. Кыдзи збыль вылас ставыс вӧлі, видзӧдӧй репортажысь. Когда вот я вот шёл, у меня браслет был, я хотел его снять, и у меня он вылетел в борщевик. И я потом полез за ним, в этот, за браслетом, в борщевик. Потом, это как его, когда я его увидел, подобрал, и как его, потом пошёл, этот, у меня уже всё было, этот, в соке все ноги. Потом пошёл водой мыть. Тайӧ 15 арӧса зонка сотчылӧма июль шӧрын на, но абу борщевик кералігӧн, а интернатысь клубӧ мунігӧн. Нӧшта ӧти зонка гуляйтӧма Пажгаын, а интернатӧ воигӧн конъясьӧма туй бокын, усьӧма лёк турун вылӧ. У нас обращений было пятеро детей. У троих было совсем лёгкой степени, у них уже выздоровление, и двое на периоде заживления. То есть один мальчик более подольше идёт заживление, потому что он имеет сопутствующее своё заболевание, аллергический дерматит. Поэтому коррекция лечения всегда идёт, и более чуть подольше будет выздоровление. А так, в основном уже все дети здоровы. Интернет-статьяын вӧлі юӧртӧма, мый быттьӧкӧ челядь сотчылӧмаӧсь борщевик кералігӧн. Но тайӧс асьныс быдтасъяс эз подулавны. Кӧть эськӧ ӧти зонка збыль уджалӧма лёк турун бырӧдан отрадын. Мы ходили вот здесь по полю, вот здесь по полю, там ходили сзади школы, ну вот там, где наш участок, немножко маленькие борщевики порубили. Маленькие, такие невысокие, а вот где-то вот так маленькие, пониже. Которые ещё только заростки. Ну, только начинают. Да. Мы их порубили немножко, подкопали некоторые. Ожоги были после этого? Ну, после этого нет, не было, потому что тогда погода была плохая на целую неделю, и он не вышел, а не действовал. Это из-за солнца больше всего действует. Интернатӧн веськӧдлысь пасйӧ: борщевик да мукӧд турун ытшкӧм вӧсна кывкутӧ дворник. Но челядь пӧ тшӧтш уджалӧны корсюрӧ ас кӧсйӧм серти. Инструктор по труду попросила оказать вот такую помощь вот этим ребятам, с которыми мы как раз разговаривали, да, ну и все обстоятельства вокруг вы уже знаете. Никаких травм, ожогов или чего-либо при этом получено не было, и обращения к медикам по поводу ожогов, они были гораздо позднее. Республикаса прокуратура петкӧдлысьяс волісны интернатӧ. Кывкӧрталісны, мый челядь збыль сотчылӧмаӧсь ас кывкуттӧм вӧсна. Но торкалӧмъяс уджалӧмын сюрисны жӧ. Законодателем установлен запрет чёткий на привлечение работ, которые представляют опасность. Так вот, борщевик, он является токсическим веществом, в нём содержится. Соответственно, это представляет определённую опасность для здоровья любого человека, не то что несовершеннолетнего, даже взрослых. То есть определённая техника безопасности, да, должны быть умения и навыки. Поэтому однозначно к таким видам работ, даже если это общественно полезный труд, несовершеннолетних привлекать нельзя. Прокуратура ыстас став корӧмъяс велӧдан министерствоӧ. Ведомствоын нуӧдӧны жӧ ассьыныс прӧверка. В первую очередь перед нами стоит задача — это безопасность детей и соблюдение всех их прав. Поэтому, конечно, если будет выявлено, что право ребёнка нарушено, что на самом деле по вине взрослых причинён ущерб здоровью ребёнка, мы будем реагировать в соответствии с законодательством, независимо от того, со стороны кого это было нарушение, и педагогических работников, и администрации. То есть сейчас проходит оценка всего происходящего. Йӧзӧдӧм фотографияяс вылын тыдалӧ, мый челядьлӧн ёна сотчылӧма кучикыс, а асьныс быдтасъяс эз подулавны, мый татшӧмыс вӧлі. Ми тӧдмалім, мый збыль вылас тайӧ зыклӧн помканас лои мӧдтор. Вӧлӧмкӧ, ӧти педагог важӧн нин пинясьӧ интернатлӧн веськӧдлысьяскӧд, а августын сылӧн помасьӧ уджалан контракт. И кыдзи миянлы лои тӧдса, Пажгаса интернатын зык серти Россияса туялан комитет заводитіс следствие водзвывса туялӧм. Оперативникъяс кӧсйӧны тӧдмавны лоӧмторлысь помкаяс, та бӧрын вӧчасны кывкӧртӧдъяс. Изьва районын монтажнӧй пена коляса баллон гымӧбтӧм вӧсна кувсис 13 арӧса зонка. Кыдзи тыдовтчис, кык тыр арлыдтӧмаӧсь Изьваын велосипедъясӧн мунісны свалка дорті да казялісны би. Найӧ и матыстчисны. Кутшӧмкӧ здукӧ биын куйлысь баллон взорвитчис. Тыр арлыдтӧма ёна доймаліс, кувсис уна вир воштӧмысь. Ӧні лоӧмтор кузя панӧма уголовнӧй делӧ, абу позяна инын лӧп-ёг чукӧртӧмысь мыждасны. А ӧні мукӧд юӧръяс йылысь. Комиын бура олӧмӧ пӧртӧны «Карса гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас. Тадзи миянӧс донъялісны Краснодарын единороссъяслӧн съезд дырйи. Йӧръяс да шойччанінъяс выльмӧдӧм программаӧ пырӧдчӧны юркар да монокаръяс: Емва, Инта, Зӧвсьӧрт, Воркута. И со Воркута лоис нин медся аслыспӧлӧс карӧн. Мыйла, юӧртас Татьяна Супряткина. Татшӧм ыджыд удж паркъяс, керка йӧръяс дзоньталӧм кузя Россияын важӧн нин эз нуӧдлыны. Регионъяслы юкисны уна миллиона грантъяс. Медшӧр корӧмыс — уджтасӧ пырӧдчӧны юркаръяс да ӧти овмӧса уджалысь каръяс. Сьӧмӧн сідзжӧ отсалӧ регион да ачыс муниципалитет. Республика пырӧдчис жӧ уджӧ. Став объектсӧ, мый колӧ дзоньтавны, бӧрйисны асьныс олысьяс. Вовлечённость людей позволит нам делать дворы и красивее, и уютней, в большей степени соответствовать запросам людей, которые в этих дворах живут, и формировать у людей вот это вот чувство хозяина, о чём тоже много говорилось, о том, что на сегодняшний момент такая зона комфорта, она, наверное, в первую очередь в наших квартирах. У нас есть дома, где мы, конечно, чувствуем себя хозяинами и в подъезде, и, может быть, на выходе из своего дома. Но вот такие большие междворовые пространства, они на сегодняшний момент, к сожалению, людьми и жителями нашего города порой не воспринимаются как что-то общее, как что-то требующее внимания и своего участия. Воркуталысь уджтас кар выльмӧдӧм кузя форум вылын ёна вылӧ донъялісны. Делегатъяслы ёна воис сьӧлӧм вылӧ сэтчӧс чинаяслӧн мӧвпыс. Керкаяс найӧ вӧзйисны мавтны яръюгыд краскаясӧн да ӧшлыны нималана художникъяслысь уджъяс. Согласились нам помочь сделать эти баннеры компании «Воркутауголь» и «Воркутинский ТЭЦ» за свои денежные средства в дар городу Воркуте. А с учётом того, что в Воркуте длительное время, так сказать, темно и полярные ночи, то наша компания МРСК «Комиэнерго» за свои средства сделала специальное освещение для этих картин, чтобы их было видно и в том числе в ночное время, и воркутинцы, с учётом того, что они далеко от Москвы находятся, когда и бывает в Москве, возможно, у них будет недостаточно времени посмотреть в Третьяковской галерее эти картины, они смогли это сделать прямо на улице в Воркуте. Став вӧзйӧмысь, дерт, олӧмӧ артмас пӧртны сӧмын неыджыд пайсӧ, но удж сӧмын заводитчис. Локтан воын бара босьтчасны уджтасӧ. Федеральнӧй проектсӧ кӧсйӧны нюжӧдны 20-ӧд воӧдз да видзны 20 миллиард шайтсӧ. Сідзкӧ, олысьяслӧн эм на кад видзӧдлыны гӧгӧрбок да босьтны тӧд вылӧ, мый эськӧ колӧ вежыштны асланыс чужан карын. Татьяна Супряткина, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал. Россияын меднималана чери кыйысь войтыръяс костса автопробег йылысь ті верманныд тӧдмавны программалӧн мӧд юкӧнысь, а ӧні сувтлам реклама вылӧ. Сыктывкар йитчис Россиялӧн асыввывсянь рытыв-вылӧ войтыръяс костса автопробегӧ. Миян республикаын сылӧн котыртысьясӧн лоисны ДОСААФ-лӧн регионса юкӧн. Айму радейтысьяслӧн акцияӧ пырӧдчыліс Сергей Туркин. Автопробегӧ пырӧдчысьяс чукӧртчисны куслытӧм би казьтылан комплекс дорын. Котыртысьяс бӧрйисны тӧдчана ин. Буретш тані Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи сулаліс военкомат. Юркарса олысьяс буретш тасянь мунісны фронт вылӧ. Коми Республикасянь акцияын петкӧдчӧны военно-патриотическӧй ӧтмунӧмысь ветеранъяс. Автопробегыс буретш чужан му радейтан паса. Матӧ быд машина вӧчӧма миян странаын. Мунігӧн на дорӧ сибӧдчӧны и мото-, вело- да вӧлакотыръяс. Эм и боевӧй техника. Ичӧт видзӧдысьяслы тайӧ торъя нин нимкодь. Автопробег пансис июль 5-ӧд лунӧ Владивостокын, а помасяс август 24-ӧд лунӧ Севастопольын. Странаса быд регионысь петкӧдчысьяс босьтӧны аскӧдныс неуна му. Тайӧ колӧ, медым кыпӧдны Сьӧд саридз бердса карын Ыджыд тыш дырйи усьӧмаяслы монумент. Сейчас мы отвезём после нашего мероприятия часть земли, передадим в Самаре, вот, которая саккумулируется потом в Севастополе, и будет наш вклад, вот, как дань народа Республики Коми, вот, нашим участникам Великой Отечественной войны. Чинаэз да военкоматын зільысьяс кындзи митинг дырйи сёрнитіс и войнаса ветеран Василий Иванович Стрекалов. Пыдди пуктана мортлы висьмис дона награда, ДОСААФ-лы 90 арӧс медаль. Ветеран сетіс Коми мулысь неыджыд юкӧн юнармеечьяслы, а насянь капсула висьмис колоннаын мунысьяслы. Митинг помын казьтылан пас дорӧ пуктісны дзоридзьяс. И со патриотическӧй шылад колльӧдӧ машинаяс ылі туйӧ. Найӧ мунасны Выльгортӧ, а водзӧ сибӧдчасны ыджыд автопробегӧ, медым сідзжӧ кыпыда финишируйтны Крымса герой карын. Сергей Туркин, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Талун Россельхознадзорлӧн управлениеын сёрнитісны во заводитчӧмсянь удж йылысь. Сӧмын ветеринарнӧй юкӧнын пасйӧма нин 354 торкалӧм. Тайӧ 2 миллион шайт вылӧ штрап. Быд во Россельхознадзор нуӧдӧ быдсикас проверка некымын туйвизьӧд: сёян-юан, пемӧсъяслӧн безопасность, видз-муяслӧн вӧдитчӧм. Воысь во торкалӧмыс пӧ унджык. Таво пасйисны 2 тонна позьтӧм яблык, груша вайӧм, 300 кило томат аддзисны, кодъяс вӧлӧм висьӧны. Ставсӧ бырӧдӧны торъя полигонъяс вылын. В сфере семеноводства за первое полугодие было выявлено 50 нарушений. Значит, по результатам рассмотрения дела был наложен штраф более 100 тысяч, из них взыскано 80%. Было досмотрено 2500 партий семян, из них 900 были сняты с реализации в связи с допущенными нарушениями. Муяс бӧрся ковтӧма дӧзьӧритӧмысь, выпишитӧма штрапъяс 800 сюрс шайт вылӧ. Весна у нас, как в этом году, в связи с климатическими особенностями года, поздняя, и продолжительные как бы дожди были. Мы выезжаем на плановые проверки, выезжали в мае месяце. Ну и получается у нас итоги конца мая-июня месяца, ну, незначительные. Мы провели более 60 проверок, из них выявили 24 правонарушения. В основном это по зарастанию земель сельхозназначения, по захламлению, а также нарушение правил мелиорации. Ӧтув видлавны мытшӧдъяс, овмӧс петкӧдлысьяс оз тэрмасьны. Наполняемость залов очень невысокая, мягко сказать. То есть как-то не сильно интересуются у нас поднадзорные объекты, к сожалению, что по меньшей мере странно. Например, там обеспечение там школ, больниц и садиков продуктами питания. Ну, понятно, что эта сфера, она под определенным очень строгим контролем, да, но это общественное питание. Здесь понятно, что за безопасностью нужно следить очень четко. Вот. Но при этом они заходят на этот рынок, но они понятия не имеют, какие вообще требования Российская Федерация к ним предъявляет. И когда мы начинаем говорить, что, ребят, ну так работать-то нельзя, говорят: «А почему, мы не знали». Россельхознадзорын уджалысьяс содтӧны, медым ӧтув дӧзьӧритны дзоньвидзалунлӧн безопасность бӧрся. Колӧ сідзкӧ ӧтув и венны артмӧм мытшӧдъяс. Татьяна Супряткина, Любовь Филиппова, Василий Янин, «Юрган» телеканал. Кӧдзыд да ва гожӧм заводитчӧм вӧсна видз-му овмӧс кутысьяс юрас кутчысьӧмаӧсь. Кутшӧм лоас таво урожай, некод оз тӧд. А со капуста пуктысьяс радӧсь. Муӧс эзсюисны кык вежон сёрӧн, и ва радейтысь быдмӧг удитіс вынсявны. Зэра муяс вывсянь менам ужъёрт. Тайӧ 8 гектар пасьтала му вылын быдмӧ капуста. Зэра поводдя вӧсна кӧчанъяс быдмӧны бура. Нӧшта кӧдзыд юнь вӧсна гагъяс абу удитӧмаӧсь крукасьны. Действительно, вредителей листогрызущих мало. Совка, белянка, моль в этом году практически отсутствует. Холодное лето и такое медленное затяжное начало сказалось на развитии этих вредителей. Дыр зэрасьӧм капусталы эськӧ абу жӧ ёна бур. Ва муын ӧттшӧтш сӧвмӧ быд сикас ёг, коді оз сет бура кӧчанасьны. Та вӧсна уна кад видзсьӧ ёг весалӧм вылӧ. Капуста влаголюбивое растение, безусловно, но, естественно, если у вас там болото, она тоже не будет расти. Когда сухо, тоже ей некомфортно. Капусте обязательно солнышко нужно, в тени она тоже не будет расти. Так что капуста растение хоть и достаточно такое вот благодарное, если за ней ухаживать, но все-таки оно прихотливое. Поухаживать придется. Со тайӧ капустасӧ заводитлісны рӧдмӧдны Межадорын Янош Ким. Кореяысь воӧм мужичӧй Комиын олӧ 17 во нин. Межадорын сылӧн гектар сайӧ муӧм. Мӧвпаліс паськӧдны видз-му овмӧс. Вот темная, это красно, это кочанная. Она красная. Ага. Ну, я, скажем, на нее спрос большой нету, но все равно люди берут для этого. Когда больше разновидностей, тогда больше с тебя спрос. Медводз ставыс бура муніс, а со колян во урожайыс эз артмы. Дугӧдчис капуста быдтӧмысь. Но Межадорын олысьяс эскӧны, мый фермер век жӧ бӧр босьтчас градвыв пуктас рӧдмӧдны. Вывті чӧскыдӧсь нин вӧліны сылӧн кӧчанъяс. Анастасия Михайлова, Любовь Филиппова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Республикаӧ воліс Россияын нималана чери кыйысь. Сійӧ медводдзаяс лыдын сӧвмӧдіс Россияса спиннинг, петігӧдчис ставроссияса да войтыръяскостса ордйысьӧмъясын. Константин Кузьмин восьтыліс и Москваса юкыш турнир. Кодӧс кыйис сійӧ миян юясысь, висьталас Елена Хозяинова. Константин Кузьминлы Кӧрткерӧс бокын Эжва вылын чери кыйӧм Комиын медводдза. Наиболее запоминающийся — это павлиний окунь, он же пикок-бас, он же павон, пойманный на чемпионате мира в Венесуэле. Он весил 7200. Это было чуть-чуть не дотягивало до рекорда водоема. Рекорд водоема был около 9 килограмм. Кузьмин серти, чери кыйны радейтӧ быдӧн, но оз ставӧн та йылысь тӧдны. А сылы со мойвиис, и медшӧрыс аддзис мусмӧм кыян ног спиннингӧн. Тадзи сійӧ кыйсьӧ уна во нин. Сейчас хватит его мучить, сейчас с пассатижами я залезу ему в рот, сделаю ему стоматологическую операцию и отправлю к маме и к папе. Ну, вроде 99% он её отпускает, да. То есть он не для еды совершенно. То есть это его времяпрепровождение. И он и агитирует всех и на своих страницах, что он не говорит, что вы отпускаете, но вот берите столько, чтобы съесть, да. Вот, то есть всё-таки популяризация из рыболовного спорта и вообще бережной рыбалки. Интервью бӧрын пырысь-пыр мастер кыскӧ Комиын кыйӧм медводдза чери. Вот что значит профессионал. Да. Это называется рыба с некоторой натяжкой. Это что за рыбка такая? Окунь. Окунь. Наглая полосатая морда. Константин Евгеньевич том дырсяньыс пырӧдчӧ чери кыйысьяслӧн турниръясӧ, лыддьӧ, сэксянь унатор вежсис бурланьӧ. Развитие рыболовного спорта, оно не просто вот ушло на какую-то другую стадию, оно ушло в космос, потому что то, что было лет 20 и более назад, это был детский сад. Теперь у нас есть и официальные соревнования высокого уровня, но самое главное, система соревнований, ну, их можно так немножко с долей поправки назвать коммерческими, там, система соревнований ПАЛ, профессиональная лига рыболовов. Миян регионын спорт сӧвмӧм йылысь Константин Кузьмин шуис, мый ордйысьӧмъяс йылысь тӧдӧ, но налы колӧ унджык дӧзьӧр ведомствояссянь. Чем хорош рыболовный спорт? Он стимулирует гуманное отношение к рыбе. Это не набил мешок, это герой, а вот поймал больше, чем кто-то ещё, и, как правило, это поймал, отпустил, ну, там в зависимости от конкретных правил. А нӧшта тайӧ спортыс ӧтувтӧ йӧзӧс, кодлыкӧ тайӧ прӧст кад коллялӧм, кодлыкӧ олӧм, а кодсюрӧясӧс чери кыйӧм вердӧ, а ю вылын позьӧ и культура кыпӧдны. Томсянь колӧ тӧдны, мый позьӧ вӧчны вӧр-ваын, а мый оз. Елена Хозяинова, Северин Арпа, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Медбӧрын казьтыштам, коді эз удит видзӧдны миянлысь петас, пыр вермас тайӧс вӧчны «Юрган.РФ» сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр корӧм серти видеофункция отсӧгӧн. И та вылын миян ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс.